Minne. Rwot me Padibe ma lawange tye kany, Rwot me Marie Kidoc ma tye kany, ma wun wucwalo dwongo ni wabino i Padibe walok ki lwakwu. Honourable Member mego ma cung pi lamwor i ot keto cik me Uganda, Wot kom abic ki lutela ni weng, lutela pa lwak i yo mapat pat, lutic pa Rwot Lubanga ma wutye kany, lutela wa i lega, walego ni Rwot Lacwec obed won kom me kacokke eni. Lutela mapat pat ma gitye kany tin, Omera madit Ambassador Olaro Otunu ki dul litino Acholi ma pi maro Acholi oweko watye ka wot kwedgi i kin piny i Acholi ci gin gitye kany nen ginyutogi botwu. Ludito kaka ma a i ker me Padibe ki ker me Bari ki Loc. An cwinya yom me cung kany, cwinya yom pi tyen lok aryo. Ka abino Padibe nino ducu, Awinyo ki i koma ni abino gang dong adwogo paco. Nongo bedo calo onongo acito i Ulaya ci adwogo paco. Aweko kuman pingo? Tic ma atiyo tic me mucara me acel i kwona atiyo i Padibe kany. Ciling mo. Wek dong aa ki i canduk koc kacel i canduk ma bab poko ento nongo pe bal, ma dong kilwongo ni suitcase. Ci kicwalo an apwonyo i Padibe Boys dwe abicel. Dong abedo i Padibe P7. Ci eno pe oa ki i wiya. Pien en aye abedo ka mukene i Acholi mapat ki pa tongo pi kare malac ma rom meno-ni, ci enoni pe a ki wiya dong doko macalo ganga me aryo. Me aryo bene dok min wada opwonyo pa Dibe Girls mwaka maromo adek ma pud pe aceyo en dok acito kwede. Me aryo, an atye Chief Justice Committee langolkop ma loyo wi lungolkop ducu ki i Uganda. Gum enoni oa i Padibe kany. I kare ma an pud akwano Makerere, latin me Padibe Alibu Rweny kany-ni aye onena. Ci wacce bin iti bota, wek apwony in kit me tic, ka lacen dong icito ka ngolo kop pien lubol ocota. Atiyo bote, ayabo opic ma mega, adonyo i wi bye, adok i tic ma ka mega, ka dong giceyo an kit ma owit kwateng nyo ocur ceyo litino gweno. Ocwalo an dong i ngolo kop ma ayito ka dalane ao wa ka ma dong pe dok iromo yito ka dala me ngolo kop ikato iye ka ma an atye iye kombeddi. Ka gityeko ci idwogo dong kabedo paco ka dano. Ki dong, ki dong, myero wuwiny maber ma lubbe ki gin ma wabino iye kany. Ka wawaco ni lok me pong bur, ka wawaco ni watye ka wamito roco paco, paco mitte me aroca. Ka wawaco eno ni jo mukene waco ni kiroco nining, ngo marac? Jo ma tye ki litino ma kinywalogi mwaka 70, mwaka 75, mwaka 80, mwaka 94, gin ma gin oneno i Acholi i kwogi wang tin wa tin ni cawa weng nongo Acholi tye i koko, koko nek ma mino onekowa kwede. Koko to ma cwiny obedo ka lweny i gamente gubote me aryo, lweny i poto pa jong, cito ka lweny i West Nile, cito ka lweny i Lwero, cawa weng nongo koko tye i gang pa Acholi. Gin ma dok yam pe timme i Acholi, ni dano kare giromo neko calo gweno, ni dano kare giromo nekone calo lyel. Litino eno-ni dong guneno gin ma gin gingeyo eno. Litino eno-ni gin ma gin ngeyo aye ni kec gitye i Acholi adada. Kec-ci cakke i nino acel me Januari wa nino 31 me Decemba i mwaka ducu nongo gang bedo ki kec. Litino eno-ni tamo mere ni gin ma gilwongo ni kwan-ni tic apada, konya kwan ni ngo? Litino eno-ni gineno ka pa dibe P7 okato litino adek, kikwero karama ni litino dong okato i pa dibe P7 lapore pe ni litino okato litino adek nongo okato ento pa dibe P7 nongo headmaster ruko tai poto dok i ngeye pe poto i iye ni litino okato adada. Litino eno-ni pe gingeyo ni pa dibe P7 Pa dibe Junior yam litino kato 40, 50, ka okato 30, dano yeyo cing i wigi ni eno to paco kato 30 keken nining? Ento tin ka okato adek dong kikwero ni okato adada. Litino eno-ni pe ngeyo ni jo ma dong yam gigenogi adada ma gidworogi i lok me kwan i Acholi gipyem apyema ki Buganda. Jo mukene-ni namba adek nongo peke, namba angwen bene peke, dano cako laro dong namba abic cito kwede i agikkine. Litinowa maro kwenowu jo ma kinywalogi pe ngeyo enoni. Litino enoni kome gin gilwongo ni jaye dong litino mato. Ka dong nino madongo, calo tin dong kilwongo ni nino madongo, ka nene onongo dong kone namo mo tye, litino me mwaka 14 nongo jo eni gin-ni me cekondari-ni mwaka 15, 16 gidongo. Aye in ineno an ki bot minne, a ki bot wonne, nyako me mwaka 12, mwaka 14. Ki awobe me mwaka 14, 15. A gukato lacan, a ki ka tum, a ki ayom, bino i pa dibe kany cawa aryo me wor, dok odiko cawa 12, cawa acel, yam pe timme i Acholi, kombeddi dong timme. Latin me mwaka 14 a ki bot minne, minne wene atim nining? Latin dong oboya o. Ciro dong ngeyo co, cware dong tye. Mwaka 12 tye ka timme i Acholi kikome. Yam pe timme. Ki ka wawaco ni watye ka roco gang, cawa peke, cawa peke lutwa dong wadoko kany nicako odiko wa otyeno odiki. Ento pol jami ma wadoko iye ma dong iwinyo, wadoko i redio, wadoko i bong mo, wadoko i kabedo mukene mapat-ti, wadoko ki gin ma wun wuneno. Pe watye ka wacciwu ni i lobo jo Congo nyo i jo Somalia gin tye ka timme. Atye ka wacciwu tut mucek i kom Acholi ma myero kigwet oko wek gunyette woko, pien tutti tye i koma tye i komi. Gin mudong aye tuti wakwanyo ki i kom Acholi nining? Tirone tye kwene? Gin ma kilwongo ni kec yam pe i Acholi. Kec dwe kec bene Acholi weng dong odonge dwe romo abicel nyo dwe me abiro, cabit aryo. Ento cito i cabit me adek-ki, mon dong cito i apara pa anga? Nongo kal dong tye okato adwaka mo dong cito ka kayo remo ci romo ni, Ee, kayo ma peya ocek maber, ci mego ni dano apara me ganga, kayo mega. Pien pe mito bedo latic. Man dong kombeddi-ni, cit i gang Acholi mo, cit i gang ene wun wuter ki koti kany, wun weng lukec, an bene ma aruko koti ki ter, an bene lakec, kec keken i ganga. Acholi dong tin tye ka moo, nge amoo ma giloko i tyene weng. Ka tye agaba i wi yat, ka ineno en, en manne ma lyero wi yat-ti, itamo ni pek calo calo yadi. Itamo ni koni ka opoto i wiya ci tyero wiya o doko aringo. Ka dong opoto i wii, itamo ni kono kwena mo aye opoto i wii. Pek acwele me kombeddi dong pek awo. Komwa nono, ngat mo ma dworowa peke. Acwele ma yam, pe dano weng lworo, pe gilworo ni gin jo malit. Ento gilworo ni pe gin me tuko, cwiny pe gin tuko. En ma naka ni won kom abic waco man acwalo gin bot ladit president ni lukwat dyang tye ka donyo i ngom Acholi tetek. Acholi ma yam pe bene temo atema, neno anena keken ci pe temo. Ento Acholi ma kombeddi dong dano bino atir pien gin ngeyo ni Acholi dong owoco, pe ngeyo ka i pa dyewu dok ni owoco ni bene tye. Gin aye nono, kumane go, kome dit nono, cwiny dit nono. Gin amako ni pii, ento megi nongo arege. Kela mono ni tanya atanya, tanya atanya, twaca atwaca. Ento dako ot. Awinyo bene ni guloyo kila mo oa ki i cukul-li, kumane go, yam kiwaco ni ngat muloyo ki i Uganda oa ki i cukul-li mego pe dong oloyo kila mo. Nyo ngat oloyo ki i Acholi nyo oloyo ki i Northern Uganda, nongo kiwaco ni oa ki i Acholi. Nongo kiwaco namba acel Acholi, namba aryo Acholi, namba adek Tera, cente Makerere. Kaka mene ma dong kiyero gin preciden loyo ki Makerere, Acholi, nicakke mwaka 58 ma Elisha Latim obedo gin preciden me Makerere. Okobo i kom Ambassador Laro Tulwel obedo kany ene ene ni bed pe kom Mao ger ger lupoka ger anga ger pe tye kaka mo ma gin obedo ki gin President Makerere loyo Acholi pingo pien giworo Acholi pien Acholi tye kene. Jo man ma kaka gi pol Baganda ki jo ma gupoto ceng mat cak ma lutim ngo ni. Jo ma gin calo gitye ka toro lobo-ni, ka gin telle tye i kingi, ci giwaco ni, Kite wa ni twon koyo aryo ka tyeko pyem, min gwok onge aye dong lony kwede. Acwele ma kare gidok-ki aye bedo gin preciden pien gibolo abola makwir. Ka pe Bakanda weyo bolo kwir ki Acholi, ci jo gupoto poto ceng weng bolo kwir ki Acholi. Naka man otyeko nongo tek pien Acholi genne, pien Acholi tiyo ki ada, pien Acholi in pe ibedo ka kalo akala. Ento ma kombeddi-ni, Acholi weng dong lukwo, ladit Rwot, joni weng lukwo, naka an aloko ni bed lakwo. Kit weng lukwo. Wan wadongo wapuro ki niang. Cawa abic ki nucu bino abicel, wano, wano, jang cungo, nyuma, jege ki ngeye manok. Ikwanyo jegene ki leb kweri, ki um kweri, wot nyo gang kweri donyo i dye poto. Ka ceng abicel dong in idongo naka i ceng baraja, nongo tyen kaka ma in ituco kinya odong iye-ni. Pur gin eni ma wan oceko tutwalle, tek kiputo ki weko wan titini dong wacito ka ryeyone wek otwo i poto ma dong waweko nyak adada waryeyo calo toto ot. Nyimgi. Ka gipuro naka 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 i aker ka mabor. Ma naka naka ka mabor. Gigedo dye nyim ma dong giputo nyo ginyaro two kunnu ka dong gicito ka temone kiketo. Kombeddi naka ot eni ka iguro nyimmi ki i tok ot, ci iketo dye nyim i tok ot, ci ikur mwaka mukene me bipito mwaka mukene iye bene, en ma tye i tok ot pien ni in ineno ni omotte keni, gitenge oko ma in ibuto i ot icito kwede oko, wek man ma i poto mabor i tok ot. Inongo dong gang Acholi nyim tye i dyekal cok ki doggola. Ci dok kwede Acholi tye nining? Pacowa dok tye nining? Acholi ma yam mito lok namba aryo, winy wun litino kwan, winy wun lupadibe. Laco mo ma kilwongo ni Henry Morton Stanley ngene pi jami aryo. Ni i kare ma muno ma kilwongo ni David Livingstone layar dini dok pe kiwinyo lok kome ci kingeyo ni tye i Afrika kany ka mo, kioro en, en onongo lacoc coyo karatac. Oro en lulak i kin piny, lak koko mapol adada tero mwaki. Onongo Livingstone ka ma kome gilwongo ni Zambia tye kunnu. Tweri in aye, angeyo angeya ni in aye David Livingstone. Lacen dok owoto i Afrika, bino i Uganda kany, olubo Nile ocito kwede i Egypt. Ocoyo jami aryo i kom Uganda, me acel wa ni Uganda is the pearl of Africa, ni pe tye ka mo i Africa macalo i Uganda. Ka imito neno deyo, ber pa lobo, kit dano, ka mo ma loyo Uganda peke. Ka ocoyo buk, tye buk mo ma odongo nyango. Gucoyo gin ki lapwony ma onongo loyo History Department i Makerere, JB. Webster, gilwongo ni Central Luo During the Aconya. Ni wan Luluo ma watye i dyere eni wek waca me Cudan calo Nuer ki Shilluk ki nyo jo man ma tye i Kenya ni wan aye watye i dyere kany-ni. Inongo i buk eno-ni gucoyo kit man, ni Henry Morton Stanley ocoyo i lok kom rwoto gwok me Padibe ka ma nacung iye tin-ni, ma lakwarre ocoyo waragane abin kany tin-ni. Ladit ocoyo ni en ewoto ki i Afrika kabedo mapat pat, inongo ker mapol, irwatte ki lutela pa rok mapat. Ento pe inongo ngatti mo ma loyo rwot ogwok me Padibe. Yeny buk eno-ni kede i agikkine ka ma kicoyo ka iyenyo lok ma imito, nong lok ni ogwok, ci cit i pej ma nying ogwok tye iye-ni, ci cit piny gin ma kilwongo ni footnote, ci inongo nying ogwok ci inongo lok kano wecce-ni. Ka nene Henry Morton Stanley obino i Acholi i kare-ni, onongo coyo lok meno coyo i kom Rwot Ogwok onongo coyo lapeny man aweko eni, Acholi ma kombeddi-ni, Acholi pa Rwot Ogwok, kodi pimgi. Jone ka gurwatte pe gingene, dok bene giromo lwenyo pien nongo tamo ni Acholi pa Rwot Ogwok tamo ni jo eni mito, jo-ni bene neno Acholi pa Rwot Ogwok kede pa Acholi. Jo calo bene wa ni man pa Acholi pien wapat. Ci dong jami mapol weng ma kicoyo ma waneno ma pe aromo wacone ducu tye ka timme i Acholi. Ee, kabedo weng ma abedo ka wot iye ka awaco lok-ki, iwinyo dano weng waco ni, 'Mito kitim gin mo, mito kitim gin mo. Ento ngat mo ma katti ni myero kitim gin munyo peke, ci. karene. Rwot Lubanga oyelo omera madit Ambassador Olaro Otul, oyelo, oyelo, oyelo. Wa ogona cim ni warwatte, ci warwatte. Warwatte kacokkewa oket ki wor. Pien gin ma en waco ni an akwero ni peko ki cwiny iloko, en pe ekwero mega o. Atamo ka ngat mo onongo owinyowa ma otyeko dok tamo ni joni mito lweny pingo? Lacen, atamo i kacokke me adek ma wan obedo kacokke wan keni me rwatte me adek. Ci wanongo ni watye ka telle nono, Acholi mere tye ka donyo adonya i bur wan pud watye ka telle. Gin ma wan owaco aryo-ni weng kakare i yo ma myero gikwany. Ci ma wamoko, wawaco ni wadwongo Acholi, wadwongo Acholi. Cako lwongo lugwene litino Acholi ma tye obedo piny i kacokke. En aye dong oweko anongo ni kara Acholi tye ki jo mabeco. Ci wanongo ni Acholi weng ngeyo peko ma tye i paco, Acholi weng mito ni gitim gin mo. Ci Pok dong owaco ni en gin mo ma myero gitim-mi, en, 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 ditte en dong obiloko ki ngeya ci dong tittiwu, an dong pe adonyo iye. Ewaco wiye keken. Wan jo ma ginywalowa i mwaka 50 wiye 40 wiye ma waneno Acholi kikome-ni, wek atitwu wun tutwa, peko pa litinowa ma ginywalogi i mwaka 55, mwaka 70, mwaka 80 nio wa tin-ni aye ni gin tamo ni kit kwo ma kombeddi-ni ma kelo cwercwiny i komwa-ni en kit ni wawecci ka an bene atye. Atye iye pingo? Kacokke ma kombeddi wan onongo i pa tim i nino aboro me dwe me angwen, mwaka 2024. Kacokke-ni onongo pwoyo gubedi i mwaka 2006 ma jo pa Kony dong ocito i Cudan ma dong pe nongo. Kacokke-ni dong watimo ki i mwaka 18, myero wabed ki lewic adada. Pi mwaka 18 waneno to piny, waneno to gang. Watimo ni an ka Chief Justice ki cito i opic anongo awire ki kom kiti, amito kelo tok adek dok me tumo bas adada. Dong kan tye ka to, an bene aneno, kan tye ka to, in bene itye ka nenone. Litino mo bingeyo ngo? Anga ki i kinwu ma gibicoyo nyinge calo Rwot ogwok? Anga ki i kinwu-ni bibedo loya muywek ma a i pa Gibe calo bolo cola? Anga? Anga ki i kinwu-ni ma bia ki kany cito tiyo i agago ci gilwongo nyinge watin calo Eredayo? Luto. Anga tye labat kongo ni en en ni in romo cito i agago ci jo agago waci ni myero wamini ngom pe ni idok iye lamo tye peke. Anga ki i agago ma bino kany ka pwony calo Nacaler Winy i gang cukulu kany litino ni kato calo ngwen ma a ki i wiye para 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 tye. Acwele ma kome peke en ma kilwongo ni to paco ni en aye. Pe dok ni kikonyo bur lyel ci kiloyo bade iye. Tekke ka cukul pa Nacanel owiny, dano kato adek, ci wun wudoro ni Padibo kato adada, kare ka Nacanel owiny gin kato 50, 40 wiye, to paco eno. Te lokke ni Padibe lamwoo Acholi Padibe lamwoo Acholi oducu tamo ni wek kit aye ka mukene kwot ma dano wuc kwede aye wok, tong ma dano wuc kwede aye kalam. Acholi yam onongo dong oo i uc ki buk, uc ki kalam. Man kun wan nang naka piny wadok dok i kwot. Gin ma kome dong kigwoko con ni jang jo-ni myel adada. Lacwele dong tero tedo mo, lacwele tero tedo mo ni kigwokowa pi tedo. Ni ka imito neno mit amit cit inen acwele. Ka deno lok wai ni jo-ni en angeyo tela, jo-ni ma kato tutwal ma nongo dano weng dumo akili ki ngo gini, jo-ni in ingeyo mere pi telagi, ingeyo pi ryekogi, kong dong ibil tekgi. Ka nene kiwaco kumeno ber adada. Nyo kic inen ka jo-ni mito. Naka ngat ma tye ki digiri, ngat ma tye chief justice, ngat ma tye ambassador, ngat ma tye minister me ngo, koyo bul nongo myelo rak. Ka nene kiwaco kumeno dong ber. Man dong ingeyo Acholi ni dek acel ka camo dek Acholi i gin aroc wa Kamwoca wa kwene. Meno dong gin Acholi onyweko iye Kampala ni gitedo dek mamit. Aloko mapol, aloko mapol adada. Ci bung dong owaco ni dong ni gitim gin mo ni dong peke. Wan aye myero wakatti woko, wan Acholi, in, an, wan. Wan aye myero wakatti woko, dong dok ikok wan anga aye otimo ngo oweko ngo ni, dong pe konyowa pien dong otimme o, yam pe wagengo, dong otimme o. Dong ma dong tye i Acholi aye ni, gin ma myero gitim dong wanongo, wangeyo, koko dwongo cengwa. Onongo owaco ni, Kaka en gwo 50 me ngo ma gin gitye kany-nyi, dok kaka acel acel ka gutye ki kiniga ada, ka gukatti woko, ka guwaco ni, 'Ka pi wan ci anga? Ka wacwali weng, tek irwatte kwede ka jal, ka pe in ci anga ma wek ikony acwali?' Ci in bene igamo ni, 'Dok ada, ka pe an ci anga? Ka cwalo dok okato woko calo oturu, bedo calo goyo pyem ma yam igoyo-ni, ka dok oket dok i acoli, ee, mwaka aryo ka adwogo pa time kany, nongo alokaloka dit adada. Ka adwogo kany i nge mwaka aryo, nongo alokaloka dit adada. Pe tye tango mo, kine tire adada, tine bedo yot, mito bedo pyem cwiny. Mito yette ni wayette o ni wan dong pe wabiye i dog kaka ma megwa me bwomi kwa kaka me ngo pa mot ni dako jo pa mot mo ginongo myelo myel ming i teng yo. Cik namba acel. Ni wot jo pa mot mo pe ginongo tye ka gono karata kwa i oro kwa i cwir. Dwe ene Lubanga oketo aparre ni weng dwe tic. Gang jo pa mot mo latin ma dong romo kwan pe gibinongo tye gang. Ka kinongo latin tye gang i gang jo pa mot mo, in inongo lok. Cik eni ni wod jo pa tongo aye pe obiketo i pa mot, jo pa mot aye obiketo i dog kaka-ni. Ni gang jo pa mot mo gin ma gilwongo ni kec-ci myero gubed lok aboka. Pi man, gang acel acel, poto gwanna, layata ma mako buru mui, poto gwanna i gang acel acel, tyene cakke ki 50 ki i keno acel acel, tyene cakke ki 50 cito malo. Ka ipe kede i gangi, inongo lok. I gang acel acel, in latin ma mwaka 18, in latin ma nyo dong inyomo, ipito cam me gwoko gang. Ki i gang acel acel, won gang nyo latin ma dong oteggi myero gubed ki mono, poto mono, romo bedo nyim, romo bedo pama, romo bedo gin mo keken pul. Nyo coya kit ma wun kong wupito ni, Me acama, pe me acama. Ma en gwoko woko dwe moni ma wel dong ber adada-ni, yaka dong katti woko ni tara ka camone. Welo dyang, welo dyel, welo jami mapatpat, nge mwaka adek dong dyegi gang okelo, cakke ka adek, nge mwaka adek dong dyegi dong tye 15. I mwaka abic nyo tye okelo cabiro. Eno ni kaka me Pamot, ka awaco ni Pamot awaco kaka me Acholi-ne. Romo keto cik-gi nicakke tin me a ki i Padimi Secondary School i winyo lok pa ladit Laro Tulu ki Ladit Owiny Dono. Ni kaka wa aye pe obidong cen, kaka wa aye pe obibedo ki ayera i Acholi. Keto ki cik ni eni wang mutimme, eni wang mutimme, eni pe bedo idek adeka me timone. Wan waromo timone, wan waromo roco Acholi, wan waromo kwanyo Acholi o ki i daba ma tye iye-ni. Acholi bedo gin ma miyo, Acholi bedo gin ma gilworo, Acholi bedo gin ma giworo, gang deyo ma ka ibino iye, ka ineno Acholi ka mo keken, ci iwaco ni, Ma, ka in pe Acholi wa i ma, pingo pe iweko laco Acholi mo aye onyo mit wek an abed Acholi? Onyo myero idak koko kinyutti ngo me pa lee kany? Ma nongo dano pe tuko atuka ki lok me pit. Obedo ni kabedo weng i Acholi, dano cito i poto cawa aryo ki nucu, ceng dong omalo eno. Wiye tek. Ne atye ka molo i poto, poto meno ma kimolo i cawa aryo, poto kimolo cawa 11 me odiko, cawa 12. Ceng dong i poto, pe in aye nongo ceng dong oketo gange i poto. Ma lapini pa dwe mwaka 80 nongo nying ogako lacan ni ngom maber adada dano onoko iye. Dano a ki kany cito ka mako ngom ogako lacan. Man kobedi ni dano ringo woko ki ogako lacan ni kimito plot, kimito plot i town. Man gin ma cwiny dong tye ka timone. Kiringo ki i lonyo kibino i can. Ka wuwaco ni roco paco, en lok me roco paco en meno. Wuwinyo maber? Waromo timone. Wakati ki lok me dero kwan. Yam i kare macon, lok gigonyo mucoro. Ikwano tek latin o senior angwen i cukul pa JBSS, acit ki culo cukul fees ki bot lueno. Latin dong cito i higher, kome gilwongo ni A level. District dong culo dong pe i kom bedo ni. Wakwano waco ni wareyo ciling. I kin wa tye i kin piny kato ko maber adada ento itino lacan. Pe latin lawon kom abic me lawor, pe latin la RDC Naaman Ocwe. Latin pa lacan en latin ma ineno ni anyimme tye obikonyo kaka, pe konyo lawor keken, pe konyo gang mono ma titidi pa anyira koko, pe konyo enoni keken, konyo do Acholi weng konyo i Uganda. Latin eni diki bedo daktar i ot yat Kitgum. In ma iwaco kome ni ciling man abolo-ni konya ki ngo ni? Obikonyo kwon latin acel mukwano ki ciling ma in ibolo alip 100 pi ngat acel acel me i gangi, alip acel mwaka manyen dok ibolo kit eno. Meno ogwati macok aye latin obibaro iye kwanyo two bolo mo kwoyo dwogo naka konyi. Dako-ni ma onongo oto woko, ci ineno gin ma gilwongo ni can wi lobo ka dako oto woko, ma litino pud gilwer ki bene. Latin i kin litino ma wan watamo ni ciling obikonyogi-ni tye iye. I kin litino nongo ngat acel obibedo headmaster pa JBSS kany, kit ma Lacwec tiyo kwede eno. Ma ka litino okato apar keken, nongo dong ger calo twol golla. Me akato apar keken-ni, en awobi waco ni ka okato adek ci kitimo karama-ni. En mege ka okato apar, nongo lupwonye weng ginyono piny calo inyono lodi. Dong ker ma nongo wa ocito, wun jo jwero bino, pe ye bedo ni io pien pingo ngo ma litino obedo ka timone gang. En gin ma wamito ni ciling otim en nongo pe wakuro jami mukene. Wamito ni komwa ma lupaco wanyut ni watye ki cwercwiny. Wami ciling tic bene iye. Ento ka to paco pa cwiny lit boti, ci ibiwaco ni alip acel keken i mwaka acel, an abimiyo alip apar. Bene litino cwiny mukene gupyem kombeddi-ni. Kwac wel ciling ma pe amito wacone kany, tika in iwinyo i redio kit giwaco kwede? Ci dong in kono? Wek awecci kit in itye, wun liweng wubedo i bolo-ni, wun weng lulonyo. Can man mere can mingwa, ento wun weng lulonyo. Kwe dok kombeddi-ni, cakke tin kongo ma in imato glass, kwe imato beer cupa acel. Dong latin buk ci coyo iye, coyo mung pe nyutte ngat mo, kany oko, naka min odi bene peko nge, nyo cwari peko nge. Co mere kit ni, Tyen abil awilo kongo me ciling 500, awilo biya, an pe angeyo kwed biya, koyo alip acel, alip aryo, alip aryo, alip aryo, co piny. I tum dwe, med wel ciling ma in itiyo kwede i kongo. Nge dwe adek dok imed doko pi dwe adek, dwe abicel med pi dwe abicel, i tum mwaka med dong ciling mucito i kongo, ci inen kit ni ilalonyo kwede. Ci pe ibimiyo alip acel i kom ngat acel acel me i gangi, ibimiyo alip 20 i kom ngat acel acel, ka wun abic ki i gangwu, ibimiyo ciling alip 100, wan weng waromo mito alip 100, pien wan weng lulonyo. Ento watye ka balo mere ciling me balo paco, ciling enoni roco paco. An apwoyo, apwoyo ni wulwongowa ni walok ki lutuwa. Yam onongo two cwiny oketa ka dong olok kom to paco ma an aneno tye ma tye acoli lit adada, lit adada, lit dok lit. Ento gin ma aneno nicakke kacokke mo ocako i mwaka mukato dwe me aryo wa oo kwede pong dwong, gin ma Acholi otimo ki i nge pong dwong, wot ma an awoto i kabedo weng i Acholi, kor wawoto tin dong nino me kabedo me 11 ma watye i kin jo pa dini. Dano tye ki pyem. Two cwiny ca adwar ki kome, ka owinyo dok obidwogo, ci owinyo dong obidwogo, ento amiyo ripot wun ni two cwiny oa. Pien aneno kiniga pa Acholi, aneno pyem pa Acholi, dok amito neno ka pyem eni tye pa dibe. I gang a Rwot gwok kunu, Rwot gwok kunu, ka pyem eni tye. Ka dong pa dibe, ka meri ki loc waco ni konya kwan pe, neno. Cabit mukato wacito Paico, rwot me Paico okatti ka wan dok ka kwan dakika 15 20 ciling milion 2, milion 2, winyo man nene me lacwalo mukene, cwalo weng romo timo enoni romo timo makato. Ka pe in ci anga? Ka pe an, ci anga? Ka pe wakatti woko, anga ma obikwanyo Acholi ki i bur? Anga ma obiweko litinowa-ni me neno ni u, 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 kare mwaka 15, mwaka 30, mwaka 40 ma wan obedo-ni, wan watye ka bedo mere nongo i buto, i col piny, kare Acholi en aye dong anga ma obitimo? In aye ibitimo, an aye abitimo. Dok bene wan ma wabalo Acholi-ni, lewic myero omakwa mada. Wac bene ma in pud pe ito, nongo itim gin mo keken ma itwero i kwoni me dwoko Acholi i deyo ki kero pa Acholi ma yam oweko Acholi nge longo i Uganda, longo i wi lobo. Apwoyo matek adada.